Halo semuanya, hari ini aku akan bahasa dan materinya itu ada original sound. Kalau kalian mau tahu cara bahasa dari aku, guys, tema itu kan adalah wadah dan pengaduk. Bahan yang kalian butuhkan adalah lem pofina atau lem cendol lainnya, deterjen bubuk, air. Ini air ya, bukan sama aktivator. Itu, ayo kita mulai. Pertama, kalian buat sama aktivatornya menggunakan deterjen dan air sedikit saja. Segini aja lah airnya, pokoknya penuh ini. Kita menuangkannya pelan-pelan, jangan sampai dia banyak mengeluarkan busa. Kita mengeluarkan busa sedikit pun. Kita aduk, kan pengaduk, aduknya pelan-pelan saja, jangan sampai dia mengeluarkan busa sedikit pun ya. Sudah, ini tidak ada busa ya, tidak ada busa sedikit pun. Setelah itu kita ambil wadah dan kita tuangkan lem pofitnanya ke dalam wadah, semuanya sudah makan semuanya ya, sampai aduh, maaf ya. Ini memang caranya kok sudah mau habis. Kita aduk agar dia mengeluarkan gelembung. Kalau ada rambutnya bisa dibuang. Nah, setelah itu kita masukkan deterjen yang kita buat tadi. Aduh, aku masukkannya semua. Sorry guys, kalau kurang kelihatan. Soalnya aku mainnya sendirian aja. Namanya original sound ya. Bahannya sederhana aja. Aku ngeliatnya dari orang India yang bikin. Kalau dia pakai lulur pengantin, aku nggak ada pakai lulur kan. Tuh dia sudah mulai deket gitu. Kita aduk ya dia sampai merata dan sampai berubah menjadi slime original slime, bukan slime aktivator. Nah, tuh kan dia jadi kan dia nggak lengket gitu dia. Tuh. Seragam bisa lihat atau enggak. Setelah itu aku masukkan dia ke dalam ini tempat kecil ya, karena tempat bekas bukol. Ini ada isinya ya slime juga yang baru aku bikin. Jadi ini sama ini tuh mau aku gabungin jadi banyak tuh kan dia bagus gitu, agak kenyal gitu, warnanya putih, cantik kan ya.
Maaf ya, ini kabel kucesan aku. Tuh kan, dia kayak berair gitu masih, soalnya belum kuras. Soalnya kan aku tanpa baby oil. Sudah. Semoga kalian menonton video aku ya. Dadah.